Shalom, pessoal, bom dia. Hoje a gente vai trazer para vocês um vídeo institucional, né, da empresa Aldo, moto, peças. Agradecer aí o Aldo pelo apoio. E vou estar mostrando para vocês, como eu tinha falado antes, né, uma sequência de vídeos institucionais de alguns estabelecimentos aqui de União dos Palmares. Você que está assistindo esse vídeo, quer que sua empresa tenha um vídeo institucional, que outras empresas e teu cliente olhe de forma diferente, com outros olhos, agregando valor à sua marca, aos seus produtos e aos seus serviços, chama a gente, faz um orçamento, porque tá barato, viu? Vou mostrar para vocês aí como é que ficou esse vídeo institucional. Espero que o pessoal do Aldo Moto Peças aprovem. Daqui a pouquinho a gente vai estar mandando para eles, mas vocês vão curtir aí em primeira mão. Deixa o like, compartilha esse vídeo. E vamos que vamos. Vou deixar aqui para vocês o vídeo institucional. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,